C'est bon, ça va. Assalamu alaikum matukufu. Usiku dzima wa otage, wo mwindji kwadjwamba mwezi, hata dje honde mwaha zaidi. Usiku dzima wa mwanadamu. Usiku dzima mwanadamu yarengwawo, yatolwawo wo uhuriya wahahe. Yatolwawo nafasi ya wahahe, yakeka na ruhusa yotsoona mdjama zahe, hau mkaribu mwahe, wo mwindji oharumwa maesha ya mwanadamu. Watukufu, ngandzo rike hashiri riwone izo ikao ndo zidjiri harumwa entsi yahatru. Watukufu, na monendo ukaya, wandru ikao ndo warengwa, wo nde chercheurs, wo nde enseignants, wo nde médecins, wo nde cadres militaires, ikao warolwa hitswa. Mzishiya watukufu kaya Msaidiye, nane waziri waheze habari zahe mahakama, hazeleza harimwa monano baada ya Conseil des ministres, wamba ukaya ngwauwao Sambi ha usiku ha usiku, ha mbapvi ha mbapvi. Yo ndizo wafanyao. Na waka ureleza ukaya ngwadjoka handza weimakiya ukaya Sambi haka handza adjibuwe. Ngiladhimiyo hakika rishinde riwone mbapvi ezidjiriyo harimwa entsi yahatru. Mmono wandru ikao ndo waulwayao. Mwenshi izo ikao ndo Azali no wandru wahahe wambao hena usiku. Ngani womo hosoni mwanyu bo Wakomori. Hena pvanu ikao ngasi. Ritsiliwazo wandru wahatru ikao ngwarengwa utrwa mupvirizo pvatsina mba haki tsuka yontsi. Gouverneur Salami, mummono ikao leo yinu ngapvo ikao ngwenda hata wamdiwaza uka pvala hakaya havotiwa no Wakomori, ya kidhwamana wahe she isiwa sha Ndzuwani. Ngani mwambioni ukaya bo Wakomori, izo ikao ndo zafanyiwa Sambi, izo ndizo oneha, hoka wonde yaoneha, djapo ko Faiswali rimmono ka haka urolwa hitswa, harolwa hitswa hosoni mwa wandru wontsi pia, kwadjaziriya. Bahi, enamna ikao ndo watsaho wauwe Sambi. Esindanu ikao ndo wamrema. Wamrwawo hitswa haina usiku ha usiku. Warudi wende wambe ukaya Sambi ngudjoka udjirwa hitswa, yo dalili ya ukaya yentsi ya indjia harimwa mva ikao ngwona udziro ndo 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 bo Wakomori. Ikao ndzara ngale mbapvi rifanye bilan ikao ndo ya ladhimu, oharimwa emaha ikao ndo Azali yalo harimwa yezi, ngaridjo hundra ukaya ngapvo udziro ndo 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 harimwa entsi yahatru bo Wakomori. Ngapvo udziro ndo ndo ndo. Haukaya, ye ngaridjo handisa ndapvi. Ngaridjo handisa ze maiti, hau ngaridjo handisa wandru ikao ndo wafungwa ubure, pvatsina mba haki tsuka yontsi, ko mahakama, ko mba ndrongo tsuka yontsi ifanyishihao harimwa entsi ya Komori. Ye misafara mndru ngufikiri ukaya, bese Azali pvanu ngwandzo arende hena huza, ya doba la mviyo, hena heli ikao ndo yafanyao. Katsushindo enshi harimwa entsi yahatru hata usiku nga udzima. Hena mfumo nguroho. Hena mfumo ngulawo enda hula na hunu. Ngamzeshelea ndo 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 bo Wakomori ukaya haka hadja Farantsa, ngasina mezi mine hau miraru, hadja hamba ukaya hanikiwa 150 millions d'euros ili yende yafanye ze hadjira zahusu ye maha miraru ikao ndo yambakia. Bahi bo Wakomori, harudi hadja hafanya, harudi ndo conférence yahusu 4 milliards, ngwambo ukaya hazitsaha yahusu émergence. Namwangaliye ndo bo Wakomori ukaya, ze ndrongo zo pia zo ndrabo. Zo ndrabo hukaya e hahusu 150 millions. Ikao ngedi ngosi ye 50 millions décembre ngayihisao. Yahafanya ndrongo hindrini, ndrazi hindrini ndo yaitowa oharimwa entsi yahatru bo Wakomori. Ndrazi hindri. Ikao nde yaonesa Wakomori oharimwa 150 millions iyo, ikao hamba hanikiwayo ne Farantsa. Nde misafara. Nde misafara basi. Na mi ndjo renge ishabaha shinu nimwambieni bo Wakomori. Wanu ikao walili ba ngapvo mndru yavurwe karavati. Ndjo mbe nge washindi wahundru tsozi wakati kauni mwananyasi Gazon yarorwa hitswa. Ndjo mbe ke wahundru tsozi wakati mwananyasi Colonel, samahani, mana pvasa inu hafariki, yapvo nge ladhimu rimhishimu Faisal, wakati kauni yarorwa hitswa. Wala kapvasasa mdzima ndawo yenda tangani. Ndjo mba Mngu tsena nge wandru wanu, wakati kao ze maiti ngazilao randzi Beti Salama zevuriziwa, pvo iko dju le Itsandra mdjini. Kapvasasa mdzima yahundra tsozi, yaonesa ukaya zono dziro. Kapvatsi mdzima, wana wane bo Wakomori, waundriha harimwa isima, wa maha mfukare honda 24, wamba hari wafariki, ya procureur ntswararu ngusubutu ambe ke l'accident bo Wakomori. Kapvatsata mdzima yahundra tsozi. Wala ngapvo mdzima ikao hata raha o wakati undra kadja wasili ho masimawani. Hadungana mwananyamba ula mwandzani wahe. Hende hambeha harimwa djanaza. Mamilitera wapveze wende warenge maiti ho aéroport, wende yende yadzihwa. Pvatsina udjuwa, eyi hafu ha namnadje, bo Wakomori. Hata tsozi linu wandru wa ukwatsu, kwadjashinda walitowa. Wahundru furswa, wamba ukaya hari washokeha, ba ngapvo mndru kao havurwa karavati. Ngamzonao bo Wakomori ukaya haina mfumbili, walo Farantsa, ngwatsanganyihao haina mfumbili na haina usiku ya saa tsena harimwa emidji. Ha dua, ha monano, ili waonese ze ndrongo ikao ngazifanyishihao, ha upeo harimwa entsi yahatru bo Wakomori. Nasi ngarizambao tsena, ngarizambao ukaya, ipvanu Sambi ngena mowo, hau mndru wa hitswa. Wakati kao, mndru uka haka mwade. Na udziro wo wade yakanuwo, hata djihonde lelo kapvatsi hata mdzima. Urambiyo namna ikao nde raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaliyo. Ngando ratsahe maha mili. Bo Wakomori, randzi, idhwamana woyi wahe parti Juwa, yaka raisi mzamani, yarengwa pvatsina mba haki. Ye gouverneur Salami Abdou Salami, ye harende, ye pvanu ngedje, ye nge mnono, ye pvanu aliyo, nge mwade, bo Wakomori, iri kantsidje. Kamdjaka shoke wakati kao, o wadzadze wahe Komori, ye makoko yahe Komori, wakausindihwa, wakaufufulwa. Hama tsi wandru ikao ngwauna ndrongo zahao, wala kwadjenda wawane, wende wadai ze haki zaho wana hao, wende wadai wo udzima wahe masiwa ya Komori, bo Wakomori. Nganimwambioni, hari wanikiwa 150 millions. Ye ndrazi hindri nde yatolwa harimwa ze ndrongo zinu, bo Wakomori. Ndrazi hindri, wakati kao nganimwambioni ndrongoo mdozidjuwa, ba uharimwa le bavu lahe Mitsamihuli ne Mbude, iyo 2 500 000 euros idjo tiya imadji, baada ya tabuhithi zafanyishiha. No ngamonao bo Wakomori, uka hari 150 millions, ikawe 50 millions iyisa irumishiha he misafara yaho wandru hahe. Ndrongo hindri nde zifanyishihao, ndrazi hindri nde djoko fanyishiha, oharimwa 4 milliards yambwa ukaya hari ngwadjaliya kedja kubali hari kwadja ihundra. Bo Wakomori. Apvenge, na yenshe Komori ya usawa. Na yenshe Komori ya upvadzima, rudo itshi wandru heli kao ndo zo ndrongo zidjiriyo ukaya Azali Assoumani, no wandru hahe, ngwadjo ulipva, ngwadjo udjo djeleza, oharimwa izo zidjiriyo harimwa entsi yahatru. Na mwesheleye ukaya, ye waziri wahe ze habari za ndani wakati akaupashia, hari hapviri yaone raisi mzamani, ngasina kadiri ya mezi. Hadja hamba ukaya nge mnono, ze ndrongo katsina mba tabu itsoka yontsi. Suala ngarandzo ridjuzise, epvanu ngayena ushtahidi ya ukaya ye twabibu, hata yamba ukaya ye mndru woyi nge mnono. Ndo suala ikao ndjo handza, pvake mdzima yaridjibu, ha udhwahiri. Huka ngamzonao. Ngamzonao izo ikao ngazidjiriyo oharimwa entsi yahatru bo Wakomori. Ngamzonao enamna ikao ndo wandru wadhulumiwao. Ze dhuluma mbali na mbali, ne ze roho, ne ze maiti ikao ngazitolwao haina usiku ndjo la hatswa. Mndru ngudungona wandzani wahe haka karedjei. Mndru mme ulo ne ze swiha zahahe. Yahamba ngondo msafara nde na wananya. Pvatsina hata udjuwa epvanu yi harendedje, ngamtsungo hamba ukaya mndru yi hafariki halatsiwa. Hata emaiti, kamtsuna eruhusa yotsoshinda mwi wone pvani hayi ukondo yavuriziwa. Yo nde heli ikao entsi yahatru yarendeha randzi Azali hadjinika yezi haigozesha mvu. Apvo nge, mimi, ngamdrongo shabaha shinu nipvehe omono wa tranga oharimwa wandru ikao ndo wafiwa wontsi pia. Ra wale ikao ndo waparisa ze maiti, ro watsuziparisa. Ngapvo wauri wadjuwao, ngapvo wauka ukaritsu wadjuwa emadzina hawo. Bahi, mbaba yahangu mze Mwenda Shami, au mze wahangu mze Mwenda Shami, ngamwendelo utrangani. Ukaya ezadjiriya emwananyasi Hamada, nezadjiriya Mwatu, na Faiswali, no wasaya, no wasaya, ngari amini ukaya Azali Assoumani ngudjo zidjibu hunu duniani kabla raha idja waswili hosoni Mwenyezi Mungu. Ngari amini ukaya ngudjo zidjibu, ndaye no wandru wahahe. Kabla raha yedja waswili Mwenyezi Mungu hoka ngudjo djibu eza hatru ndasi naye randzi. Ukaya yo tsi haki. Hata wala yo tsi haki, ukaya ngasi harimwa ntsi ya mastehi. Randzi mba muda wa Komori wa udjistehi. Na ndinga mzionao. Hauka ye mila na ntsi ipvulwa sheo bo Komori. Dini mdjoka udjuha wakati ikao mwono wandru washe hatru, wadzadze hatru, makoko hatru, wadjuha wasi mdziani. Sha harimwa izo ngamdjo timizi hwamba ukaya, ha hwangaliyo harimwa entsi yahatru ye mndru mme yabaki apvasa, yo paro Abdallah Ago angani mferesheyo. Na mi ngani mferesheyo tsena wadjau, ye mwanama, Ubeidi Mshangama, ne mndru mshe wahahe Mngu amnike umuri mwema, wa khairi na amani, Mngu ampvwene shari sha gozibi. Na yenshe Komori ya usawa, na yenshe Komori ha salama. Marahaba mendji.